Yaˇ paˍ Daˍviˆ, yaˇ paˍ Daˍviˆ, hk'aˬ hk'e te le? Yaˇ paˍ, che che che, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ ha geh g'uˇ sheˍ, Laˇ huˍ paˍ geh sheˍ, Laˇ huˍ paˍ geh chaw g'uˇ sheˍ, yaˇ paˍ chaw g'uˇ sheˍ. Che che, Laˇ huˍ paˍ, Laˇ huˍ paˍ, chaw paˇ paˍ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ, Laˇ huˍ paˍ, zuhꞈ puiˉ teˇ hui hteˇ awˬ chehˇ a ve mehˍ le, Laˇ huˍ ve, chaw paˇ Laˇ huˍ ma geh kaꞈ k'awꞈ laꞈ, Laˇ huˍ ma geh aˉ hk'oˆ k'awꞈ suh taˍ ve le, chaw Laˇ huˍ ma, chaw paˇ nyi, hello, yaˇ paˍ Daˍviˆ, k'awꞈ yoˬ laˇ, k'awꞈ yoˬ laˇ, yaˇ paˍ shu ka laˇ ceˇ. Laˇ huˍ aˉ hk'oˆ k'awꞈ suh. Nyi Laˇ huˍ yaˇ ve โรงแรม suhˍ maˍ laˇ mehˍ le. Bawˇ htaꞈ hteˇ cawˬ ve teˇ geh loꞈ e haˉ lo ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˇ. Wow, chi lehˬ le, Laˇ huˍ yaˇ ve โรงแรม yoˬ le. Awˬ hk'aw lo yaˇ nyi sheˍ le. Awˬ hk'aw lo tawˇ lawˉ teˇ yanˇ, awˬ lawˉ teˇ yanˇ mawˬ ve a ma le. Zuhꞈ kuiˬ le, zuhꞈ kuiˬ kuiˬ. Laˇ huˍ yaˇ ve โรงแรม k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le, Laˇ huˍ ve awˬ viˉ cawˬ ve mehˍ le. Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ le. Cawˬ zuhꞈ kuiˬ yoˬ le, hk'aˬ teˇ htaꞈ zuhꞈ kuiˬ. Chi teˇ moˍ k'o zuhꞈ kuiˬ yoˬ mehˍ le. Zuhꞈ kuiˬ zuhꞈ shaˉ jaˇ nuˉ a le, ceh teˇ zuhꞈ shaˉ jaˇ. Zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ lawˬ, zuhꞈ maˇ kaꞈ daꞈ jaˇ zuhꞈ a k'o le. Chaw paˇ teˇ moˍ paˍ nyi shaˍ le. Chaw paˇ k'o, TV, กาแฟ dawˬ tuˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ haw caˉ dawˬ tuˬ le, hk'a dehꞈ te a ve TV nyi shuˍ le, internet kaꞈ free law mehˍ le. Chaw k'o Laˇ huˍ aˉ hk'oˆ k'awꞈ suh le, Laˇ huˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha naˉ. Hk'e k'o chaw paˇ awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kiˇ awˬ kiˇ shawˍ k'oˆ ve le, awˬ kiˇ shawˍ ve. Hk'e k'o chaw paˇ awˬ teˇ bawehˇ law k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ aˉ k'aꞈ yehˬ kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ shaˍ le. Daꞈ jaˇ law mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve โรงแรม le, chaw paˇ k'o mehˆ hpfuhˇ chi kuiˬ le, awˬ kiˇ shawˍ kuiˬ naˉ le, mehˆ hpfuhˇ chi kuiˬ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ liꞈ baˬ kuiˬ naˉ. Hk'e k'o chaw paˇ k'awꞈ lo laˇ le, chaw teˇ hk'aˇ law k'o aˉ k'aꞈ zuhˬ kuiˬ le, maˇ daꞈ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ yuˬ baˬ kuiˬ awˬ ti naˉ le, chaw paˇ k'o aˉ k'aꞈ yehˬ le. Hk'e k'o chaw paˇ k'awꞈ la k'o iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ, iˉ kaˆ hehˉ sha jaˇ law mehˍ le, iˉ kaˆ hehˉ sha jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ ve โรงแรม daꞈ jaˇ. Haˉ laˬ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ ve chaw paˇ k'awꞈ nyi. Chaw k'o aˉ k'oˍ veuꞈ k'aˇ tuˬ veuꞈ kuiˬ video yoˬ le. Chaw kaꞈ k'o, k'awꞈ mui a leh le, กาแฟ dawˬ guiˇ a ma te guiˇ kuiˬ naˉ le, chaw k'o mui guiˇ kuiˬ sofa te a ve teˇ htawꞈ le. Video daꞈ jaˇ mehˍ, hk'e k'o chaw k'o hpaˇ maˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o chaw paˇ k'o, chaw k'o le, mvuhˇ k'oˆ awˬ baˬ tawˆ e kaꞈ hpehꞈ ve le naˇ, ระเบียง te a ve mehˍ le chaw k'o le. K'o chaw Laˇ huˍ yaˇ ve โรงแรม le suˍ kuˇ tiˇ k'oˆ ve le. Le chaw zuhꞈ kuiˬ le, hk'aˬ ma zuhꞈ mehˍ ve paˇ hk'awꞈ peuˬ a nyi sheˍ le, zuhꞈ mehˍ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le, a shu paˍ lonˉ a shu ma lonˉ, yawˇ ve โรงแรม awˬ hk'aw lo haˉ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ jaˇ law le โรงแรม kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ a ve maˇ jaˇ law mehˍ. Caˇ leh kaꞈ โรงแรม te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, keuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ.